tu postavinea, znači. Šukar tumaro dive, pakjavanen, dikhutne, sar so sine tumenge havljakerdo, ko avdisutno dive ka ovel amen lafi keribe misafirencar ki live debata, bašo o najneve ande ekonomska merke, predložime tari vlada, zaradi sami te zaštitinen pes o rabotnikija, em isto agjaar o rabotodavačija. Ka diskutirina ki adaja tema savi implikacija ka ovel len ko romano naselenie, kaske odnesinena pes adala merke, za da ma te šaj te ovel amen zabuna ko celo romano naselenie. Angleder te dža e prašanjencar em te predstavinav tumenge amare gostija, me samo te informirinav tumen odova so slučinela pes ko avdisutno dive, hem save najneve merke angja len i vlada. Znači, isi amen 430 džene save so kaljastarde tari koronavirus ki celo Makedonija. Za žal, jekh tari posebno andi odluka tari vlada, angja pes bašo policisko časi zabrana za dviženje ko Kumanovo, specijalno baši adaja opština, odoleja so o vikendija, odnosno počmindor taro avdive, rakjate taro 9 o sati, praktično dži ko ponedelnik ko 5 o sati sabajle, o manuša taro Kumanovo, o Roma, sa o gragjanja tari diz Kumanovo, ka oven phanle, odnosno na ka šaj te dvižinen pe slobodno ki teritorija taro Kumanovo. Znači, počmindor taro erat taro 9 o sati, dži ko ponedelnik ko 5 o sati sabajle. Od ponedelnik do petok, isto baši o gragjanja tari teritorija tari diz Kumanovo, angja pes lenge panda jekh merka baši zabrana za dviženje, odoleja so taro 4 o sati, dži ko 5 o sati sabajlea, ola na ka šaj te dvižinen pe. Znači, praktično, od ponedelnik do petok šaj te dvižinen pe taro 4 o sati palo ručko dži ko 5 sabajle ka oven phanle khere, a sabota em nedela bukvalno ka oven phanle agjaar te vakera celo dive. Znači, počmindor taro erat, taro 9 o sati, dži ko sabajlea. I situacija taro dive ko dive ovela pokritično em kritično, odoleja so ko Skopje isi amen evidentirime but zarazime, hem najviše taro numero taro zarazime tale ko Skopje. Šukaripaske talo so ki komuna Šuto Orizari nane amen dži akana registririmo ni jekh slučaj tari koronavirus, odova talo šukaripaske, em me sar jekh tari glavno pričina navedinava la odova deka ki Šutka definitivno počitinena pes ko but baro nivo o merke, em sebepi odova o internet portali 24 Vakti erati sine le ikeribe live streaming tari Šutka za vreme na policiski čas, taro 9 te 1 o sati, dži ko 10 te 1 o sati, phirgjam nekobor ulice ki komuna Šuto Orizari, em sine tumen šajdipe te dikhen deka čače sine, na sine nikoj ko ulice, sarine počitinena o merke. O policiska patrole kerena sine buti odobor kakobor so šaj, no ki aver emisija ka kera lafi bašo o lengoro prisustvo ki komuna Šuto Orizari. Pakjavalen dikhutne, gandinava kaj hari po hari kedena tumen, em ka zamolinav tumen te keren share ki akaja emisija, pošto isi amen ekspertija definitivno ki tema ekonomija, romane ekonomistija, odova talo o Asib Zekir, savo so talo absolventi ki ekonomija, em programsko menadžeri ki biradžakiri organizacija Redi. Em isto agjaar isi amen jekh eksperti, but baro romano eksperti, savo so talo državno sovetniko ki vlada ki Republika Makedonija, odova talo o Jaša Seferi, našti talo diplomirimo ekonomisti po departmenti menadžment. Mangal šukar alen amen. Šukar arakhlem tumen taj oven saste baši pokana. Te oven saste bašo tumaro ulavdo vakti, nadinava ma deka akala lafi, akava lafi muabeti so ka kera le avdive ka ovel korisno amare gledačenge, sa e Romenge, soske ka da tumen, ka da len, ka probina te da len važne informacije bašo neve ande ekonomska merke, agjaar popendžarde sar, neli, 14.500 hem 7.000 denarija. Glavna prašanja ka oven kaske tale ande adala merke, ko šaj te koristina len, em but javera prašanja. Jekh taro merke so mangava te diskutirinav len tumencar tale deka vakerela, i država ka spasinel but rabotna thana, 14.500 denarija ko masek ka del bašo vrabotimo, bašo duj masek, april em maj, ili em bašo kompanije ka del len 50 procentija taro troškija bašo pridonesija e vrabotimenge. Šaj li te vakeren amenge, Jaše, kaske odnesinela pes konkretno akaja prvo merka? Pa, i vlada ko naklo periodi sar počingja, sar proglasingja pe vanredna sostojba, taro 17. mart panda, angja dži akana duj seti ana ekonomska merke, jekh sine pokratko seti te vakera o prvično, kote so fatingja pretežno odredena zasegnime stopanstvija, najviše sine o ugostitelstvo, turizam, em hotelierstvo, dodeka akana proširingja adala merke, ako konkretno pučema bašo dujto seti, adava sine i merka finansisko podrška, nasočimi bašo isplata plate ko poveke sektora, avrijal taro adala so ko prvo seti sine opfatime, odnosno poveke kompanije, kola so isto agjaar tane zasegnime tari akaja kriza. Adana, osven ko prvo delo sine nudinela pe samo subvencioniranje ko delo na pridonesi, kola so ke isplatinela len sine jekh firma, akana adaja merka tani proširimi, odnosno kerela pe hem subvencioniranje ki plata. Adava soj bitno te napomenina deka jekh firma našti te ol korisniko taro solduj akala merke. O izbor tano e firmakoro, koja merka ka koristinela. I aplikacija isključivo pravo isi la i e firma, na hem fizičko lice, odnosno pravno lice, kova soj tano stopanstveniko. O uslov tano dali e firmakoro do februar mesec, odova broj kova so sine le sar vrabotimo, dokolku veke aplicirinela, ko naredna šov masek, adava broj taro vrabotime te na namalinel le. Ki smisla te na otpuštinel nijekhe vrabotime. 14.500 tano o maksimum iznos kova so sar vlada ka subvencionirinel e firma ki isplata na plata. No na značinela deka svako vrabotimo, odnosno svako firma bašo po vrabotimo, ka dobinel i adava iznos. Zavisno taro... Slobodno, o nešto te pučema? Oja, akate mangljum samo te čhinav tut, dali odova značinela deka sekova vrabotimo ki adaja odredeno firma ka dobinel plata po 14.000 te ekvaš denarija, ili samo odolenge kaske so planiringje te otpuštinen? Na. Znači, adava mangljum te objasninav. Znači, akaja merka tani odnesinela pe firmenge kola so nane te otpuštinel vrabotime. Ka dobinel 14.500. 14.500 tano na sa e vrabotimenge ki adaja firma, ki adaja kompanija. Tuku o maksimum iznos so ka dobinel o pravno subjekti i firma sar subvencija bašo jekh vrabotimo. Sekako džanena deka ki jekh firma na sa o vrabotime lena isto plata. Zavisno tari i plata e vrabotimeskiri, agjaar ka ovel subvencionirimo hem i plata, odnosno isplata adale vrabotimeskiri tari vlada. No maksimum iznos tano 14.500. Amen šaj te slučinel pe, a o subvencioniranje tano ki neto plata. So značinela deka okolu odredeno vrabotimo lela, ajde karikirinava, 30 i kusur iljadi, ov nane te lel, ako 50% vakeraja deka tano subvencioniranje, ov nane te lel 14.000, nane te lel 15 ili 16.000, ov ka lel 14.500. No ako lela lekoj 20.000 denari plata, o subvencioniranje povtorno nane te lel 14.500, tuku ka ovel 10.000 denari. Znači, mangea te vakere deka faktički i država ka del adala pare e firmenge, ko manuš po 14.500, sar subvencioniranje, a kozom i firma ka odredinel nekaskiri plata te ovel, šaj te ovel nekaskiri plata na 30.000, ama učestvinel i država faktički so 14.500, okola pare ka arakhel len i firma. Na akana koga, kobor ka opredelinel i firma plata. Tuku kobor sine opredelimi do februari 2020. godina. Sekole vrabotimeskiri. I sar ka džal i isplata, so tano, mislinava, iako možda za žal poveke Roma nane amen formalizirime biznisija, možda but hari tikno broj taro Roma ka koristinen akaja merka, no ake, pošto isi asavki možnost, da, agjaar te objasninel pe, akaja merka ka implementirinel pe preku Uprava za javni prihodi, znači, o vrska baši realizacija i aplikacija ka ovel preku Uprava za javni prihodi, znači, si jekh, i dži akana tani adaja poznato alatka, ko ramke tari Uprava za javni prihodi, i o firme ka trebel samo da te pheren, i alatka vikinela pe mesečna presmetka na integrirana naplata. Asavgjar vikinela pe i alatka, i da te vnesinena pe adala podatokja i firma, i edno šalterski sistem, adava so ma te gubinel pe vreme akana i firma te obezbedinel adala dokumentija, odnosno te džal ko centralen registar ili ko UJP te ikalel potrebna dokumentija, tuku i UJP po službena dolžnost ka obezbedinel sa o potrebna dokumentija, em agjaar ka informirinel e firma ili kompanija, sar ka ponadari ka realizirinel pe akaja merka na subvencioniranje, dali ko pridonesija, dali ki plata, zavisno taro baranje e firmakoro. Asib, šaj li te vakere amenge so značinela i merka 50% i država te otplatinel o pridonesija e rabotodavačeske, odnosno e manušenge save so kerena buti ko firme. Dali možebi odova značinela deka šaj te ovel disavi zafrkancija ko pridonesija bašo penzijsko osiguruvanje e manušenge? So značinela odova 50% te otplatinel i država o pridonesija? Znači, agjaar i, Daniel, moment saste but, prvin baši pokana ko anav taro Redi, dži tute hem dži ko to celo timi taro 24 Vakti. Generalno, i tema veke tani kerdi but puti lafi sar diskusija, megjutoa fino ka ovel pana jekh puti te pojasninav e romane zaednicake, se so cel te ovel podikhli situacija tari perspektiva kote so razmislinena sa o Roma, sar te opstojnen ko akava biznis. Realno ki asavki situacija kote so siem momentalno i vlada angja dosta razumna merke, kola so odnesinena pes najpoveḱeto bašo pravna lice, odnosno bašo firme. E akana, o Roma tane čačipnaske but tikno delo, kova so bi koristinena akala merke, ama veḱe koga keraja lafi bašo akala merke, kova so i tane veḱe ande, 50% ka oven subvencionirime o firme, odnosno odola vrabotime kola so i veḱe tane prijavime, hem 50% ka ovel subvencioniranje na neto plata. Odnosno, odova značinela deka vkupna pridonesija, o penzijsko da tano akate, hem sa okola pridonesija kola so thavdena peske, sar so sine porano da, akava da puti, znači, ka trebela te platinen pe, megjutoa isi len subvencija od 50%. Akava i tani taro prvo set na merki, kola so i tane dende tari država. E, akana kozom odova afektirinela amare romane zaednica, odova ka diskutirinava, pretpostavinava but podetalno, hem ko podprašanja so isi tut. Inaku, kombinirinen pes deka sar so phendivo pes preska da, našti te kombinirinen pes o merke maškar peste, sar so isi, znači, pridonesija, subvencioniranje na jedna plata, kerela pes lafi baši firma, koja so šaj te anol subvencija ki pi firma samo bašo jekh rabotniko, ili trebela te birinel peske dali mangela te ovel, na primer, subvencija od 50% baši odredena plata. Pošto ola ko piro logo, ko piro moto, vakerena deka akava tano protiv, neli, te namalinel pes i vrabotenost, i nevrabotenost ko nivo e državake. Jaše, dali šaj jekh but tikni analiza, dali akava značinela deka o firme, sa amare Roma kote so kerena buti, odoleske keraja, pošto isi but Roma save so kerena buti ko firme. Da, ja. Dali značinela deka o thana tale zagarantirime sarinengere, deka nane te ovel otpuštanje tari buti, ili akaja uredba tali bašo manuša, bašo firme, koj so mangela te koristinela. Bez razlika, ov šaj te otpuštinel da, ama te aplicirinel baši asavki merka. Dali o thana tale si osigurime? Jekh taro uslov svakole firmake, svakone pravno subjekteske, za te aplicirinel te ovel korisniko tari bilo koja merka, dali subvencioniranje na pridonesi ili isplata na plata, tano adavaja firma ili adaja kompanija ili adava pravno subjekti, ko naredna šov maseka, negde ka do septemvri, te na otpuštinel nijekh vrabotimo ili te na namalinel plata nijekhe vrabotimeske. Adava i tano o uslov svakole firmake za te šaj te aplicirinel, hem te koristinel akava. Во спротивно, доколку isi odredeno prekršuvanje ko akava tari odredeno firma, sepak, mora te la ko predvid deka možda o proekcie, bašo adava kobor ka trajnel akaja kriza, nikoj ko akava momenti našti te vakerel len točno, pa nitu i odredeno. Mo prašanje tano ki aver nasoka. Dali o firme zadolžitelno šaj te aplicirinen ki akaja merka ili šaj ma te aplicirinen, a odole Na, na. rabotnikon? O zadolžitelno apliciranje nijekhe firmake nane. Akala merke tane i vlada, adaleske tane merke, nane zakonsko te vakera, sila, pa svakole firmate. Znači, merke i tane, kolende isi pristap svakole pravno subjekte. Angleder sine samo zasegnata target firme, taro ugostitelstvo, hotelijerstvo, na džanav, turizam, megjutoa akana i tane poveke firme kola so tane zasegnime. Konkretno, ajde, te vakera Roma, poveke i tane, ako tane vrabotime ki tekstilna industrija, ili but Roma kerena buti ko firme kola so tane uslužna, higijensko, karakterea. Agjaar da so te vakera, i firma odlučinela dali oj ko akava momenti ka ovel korisniko ili na. No dokolku na, ola sekako deka isi la pravo i te phanel i firma. A dokolku koristinela akala merke, adava manglum te vakerav, tegani nane la pravo ni pod stečaj te džal i firma, nitu pa te otpuštinel odredeno vrabotime. Samo jekh nadopolnuvanje, angja pe, samo jekh nadopolnuvanje, izvini, Daniel, deka angja pe veke odluka deka nitu jekh firma na smejnela te ovel pod stečaj, hem sarine odova soj veke tane ko proces na postapka te khuven ko stečaj, veke tano odova stopirimo, znači, vo... Miro prašanje, Asi, pošto tumen sar nevladina organizacija, Redi se resortirela buti ko ekonomsko delo em zaštita e Romenge, dali možebi kergjen analiza deka šaj te ovel but otpuštanje taro rabotna thana bute romane familijenge? Soske, znači, sar so kergja o Jaše, na značinela deka svaka firma šaj, mora te koristinela akaja merka, em odova značinela deka jekhe sar rabotodavačo, dikhava deka na odgovorinela mange akaja merka, phandava i firma em mukhava e rabotnikon, otpuštinava le. Dali akava značinela deka pod znak prašanje tano panda, ajde te vakera, o rabotna thana e Romenge? Dik, rentabilna. Eke, na primer, jekh amaro gledači, Sevo Bajramov, pišinela so slučinela pe okolencar so khedena šišja, dali isi nesavi merka lenge? Dik, agjaar, znači, te objasnina jekh situacija. Ko sveto vladinela, znači, globalna ekonomsko kriza, hem pretpostavinela pe spremo najbare ekspertija deka akaja kriza ka trajnel šaj duj ili trin berš, dži kote nesar počminela te stabilizirinel pe celo so situacija koja so soočinaja amen momentalno. O ekonomistija da, bašo akava fenomeni vakerena le crn lebed, kote so avela nepredvideno situacija, kote so našavela pes faktički celo kontrola ko ekonomsko sveto. Em amen trebela te ova svesna deka pokraj sa odova merke kola so anena pes ko sa o države, ko celo sveto, sepak postojnela rizik bašo sa o vrabotime, bašo sa o firme. Em neslučajno da anena pes o merke se so cel te sprečinel pes odova pad. Em odova da sebepi amen potrudina amen maksimalno so šaj. Hem i ki formalna ekonomija, hem ki neformalna ekonomija, te predložina merke se so cel za da ma te otpuštinen pes o rabotnikja. Soske džanaja deka amende o Roma tane odova najzagrozime so prva, na primer, bi oven otpuštime taro firme, neli? Ama našti tu nikaske te vakere, pogotovo e firmake, te odredine la ke ma te otpuštinel rabotniko. Znači, isi tut, na primer, poveće kriteriumi, soske bi šaj te otpuštinel nesave rabotniko. Taka da našti te anel pes asavki zakonsko odredba za da te šaj te sprečinel pes odova. Hem amen siem svedokja deka sekojdnevno ko sa o države, pa i ki amari da država, deka otpuštinena pe o rabotnikja. Odova bašo neformalna ekonomija, bašo šišja, sar so sine amen prašanje taro jekh taro amare gledačija, sekako deka andoj leloj tano ko predvid bašo neformalna sobiračija, em sekogaš siem sine ko odova stavi deka o Roma valjani te dikhen harica ni podolgoročno celo situacija. Znači, pogotovo odova soj tane vklučime ko biznis hem ki neformalna ekonomija. But puti kerdela pes lafi te registrinen pes o biznisija, soske, se so cel za te koristinen pes akana akala merke. Soske akana o Roma tane odova so našti te koristinen o merke. Hem akana amen borinaja amen te arakhel pes nesavi alternativa, te predložinel pes merke, za te šaj te koristinen ola odova merke. Znači, akava amenge da jekh šužo osvestuvanje maškar amende deka valjani te dikha podolgoročno o bukja, a na samo kratkoročno, hem te ova ki odeja komfortno zona, za da ma te zaštitina amen. So odnesinela pes bašo neformalna sobiračija, baš lengoro da sebepi amen razmislinaja sine sar bi šaj te registrinen pes ova ponodorigani. Amen zastapinaja len ki jekh inicijativa koja so ponodorigani ka ovel harica ni poaktuelno, o Redi phravela jekh inicijativa kote so ka kheden pes o neformalna sobiračija te legalizirinen pes hem te licencirinen pes. Megjutoa, ko akava dadeno momenti, ova bi khuvena ki odoja merka kote so i država anela po 7000 denari po domakinstvo te del sarinenge. Asi, vaker mange, dali spored tute tano šukar akaja merka te koristinen o Roma save so isi len firme ili na? Bašo akava duj merke kola so kerela pes lafi, itekako valjani te koristinen pes o merke sar so dovalleni država. Soske ova i kerena peske pi buti, odova samo šaj te ovel lenge sar jekh dopolnitelno zajaknuvanje, za te šaj te funkcionirinen lengiri firma. Sekako nane ništo sovršeno, megjutoa ko akava dadeno momenti, ki asavki dadeno situaciji država anela pravilna merke bašo firme. E akana, sar odova ka ovel dikhlo bašo neformalno sektor, hem sar ka afektirinel e Romen, odova tano sosema nesavi javer prikazna. Šukar ka kera ko teko e emisijakoro. Ja šaj mangava te pučav tut, em te objasnine amenge, dali tu mislinea deka valjani te koristinen o Roma akala merke, sebepi so šaj na džanena o Roma, a šaj džanena, deka akala pare, so ka del len i država ko firme, bašo te platinen i plata e rabotnikoski, ili 50 procenti, a deka o pare iranena. Deka na džanava točno kozom e vremeske, ama deka o pare tale, agjaar te vakere le, sar beskamatno krediti. Ili na džanava ni dali talo beskamatno ili kamataja, ama sepak džanava deka o pare mora te iranen. Objasnin amenge bašo odova, molim. Isi akana različna merke, zavisno koja firma kole merkake ka opredelinel pe. Spomningjan i beskamatna kreditija, adala tane namenime bašo mikro, tikne hem sredna pretprijatija. Sredna pretprijatija nekade tane do 250, počinena, znači, o tikne tane dži ko 10, okola taro 10 dži ko 30, hem taro 30 dži ko 250. Fino i te koristinen pe akala merke, kola so dena len, prvo ka zadržina ma ko beskamatna. Taro prista pričina so i firma sar firma nae te platinel lenge ništo kamata. Akala kreditija realizirinena pe preku Makedonska banka za razvoj i kamata sar obvrska ko platibe lela la i država. O krediti koristinela le i firma, a i kamata bašo adava krediti platinela le i država. O iranibe o krediti iranela odobor kobor so lela. O grejs periodi tano 6 masek. Prosto vakerdo, palo 6 masek ka počinel te iranel adava so lelja le, ko anuitetija, ko rate, a o rate, odnosno anuiteti, ka trenel 2 berš. Adaja merka tani. 1500. Na, na, znači, tu šukareni? Bašo duj različna. A pare ili kerea lafi uopšto bašo beskamatna kreditija? Bašo beskamatna kreditija, ako šukar šungjum tu, adava pučlan dali o firme tane fino te koristinen odredena merke, jare? Da, da, prašanje, 14.500, save so ka iranen pe, dali tale kamataja? Dobro. Kamata. Na, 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 na. Znači, so subvencioniranje na iranela pe, na džanav kotar informacija deka iranela pe subvencioniranje. O subvencioniranje. Čitinava akava, znači, ko oficijalno tari vlada, kote so vakerela pe deka o pare ka mora te iranen. Znači, iranena adala firme, iranena adala firme kola so ko krajo e beršeske ka sikaven dobivka. Me čisto sumninava. Согласно оваа уредба, работодавачите кои ќе го искористат правото на финансиска поддршка за исплата на плати имаат обврска примените финансиски средства да ги вратат во буџетот на Република Македонија. Dobro. E, akana, so značinela akaja merka? Ola iranela len, adaja firma isključivo koja so ko krajo ka ovel, ka sikavel likvidnost, odnosno dobivka. Dokolku odredena firma sikagja zaguba, oj nane te iranel len. Znači, povtorno, grejs period lakere ka mora te berel. Soske ola nane la likvidnost, nane la kotar ka iranel len. I pak vakerava, o merke tane sekogaš samo prezentirime, megjutoa neko detalija objasnime. Ako dozvolinea amenge kratko, so bi mangav te dav jekh objasnuvanje, prethodno so vakergjan odredena manuša, kola so ka gubinen pi buti. Asavki tani, isi jekh asavki merka, andi, oj tani povrzimi so Zakon za vrabotuvanje i osiguruvanje во случај на невработеност, adala opfatinel sa adala manuša, kola so tane akana vrabotime, a kola so ka gubinen pi buti poradi akaja kriza. Znači, slučingjola amare odredena Roma, te oven vrabotime ko odredena firma, odredena firma na ceninela deka akana ponadari treba te prodolžinel te kerel buti, iako akana isi odredena možnost te koristinel bilo save subvencije, i firma phanlola na nekoj način, no o vrabotimo ačhola bizi buti. Isi len možnost ola te koristinen merke, znači, u posledno set, ko dujto set, angja pe jekh merka, adava tano deka 50% ka platinol pe, skalel sar plata, adava rabotniko, ko periodi dži dokle nane te ovel vrabotimo. No sar ka realizirinol pe? Akava ka realizirinol pe preku Agencija za vrabotuvanje, pošto veke ka ovel sar nevraboteno, ka ovel le dolžnost te prijavinol pe ki Agencija za vrabotuvanje, lela pe prosek oleskoro napalal, kobor kergja buti, ka la jekh primer, dokolku nekoj kergja 5 masek buti, odnosno isi le staži 5 masek, ole ka ovel le pravo na merka te koristinol 4 masek, te koristinol finansisko podrška, odnosno plata, tari agencija za vrabotuvanje. I adava finansisko podrška ka ovel 50% tari adaja plata kobor so lelja la ov napalal dži dokle kerela sine buti ko akala 5 berš. Prosto vakerdo, dokolku lela sine 20.000 denajra, ov ko naredno štar masek ka lel 10.000 denajra. Finansisko podrška tari država koja so ka realizirinel pe preku agencija za vrabotuvanje. I svako jekh kobor ka ovel le pobaro staži, ka rekirinava nekasa koj isi le 20, 24 berš staži, ole ka ovel le pravo celo berš te lel akaja finansisko podrška, dži dokle na stekninela pe nesavo nevo vrabotuvanje, dokolku na arakhela. I ov ka lel 12, isto prosek ka ovel kobor so lela napalal. Agjaar da so mislinava deka i država na nekoj način, kolku tolku, ko akala merke, možebi na celosno, no fatingja akana bukvalno sekoja kategorija, em bukvalno te zadovoljnel o iznosija sarinengere, megjutoa na nekoj način opfatingja pobari grupa na manuša kola so i tane zasegnime tari akaja kriza. Agjaar da so isi namenimo i akale manušenge da asavki finansisko podrška. So odnesinela pe bašo bilo koja merke koja so angja la i vlada, a namenimi tane bašo pravna subjektija. Mo apeli tano dži ko svako romano pravno subjekti. Ola najbitno i tane ko akava možno, ko akava periodi te izdržinen. Fakti tane deka lengiri likvidnost ko akava periodi tani previše oslabnimi. Fakti tane deka lengiri prihodno strana drastično ka perel. Možda o negativna efektija ko del taro Roma, ko so bavinena pe, but sigate dobinge negativna efekti. Soske sepak na bavinena pe bare biznisencar, tikni maloprodažba kerena, i adaja maloprodažba lende vlijajnela but sigate te osetinen akala negativna efektija kola so akava virus angja la. Megjutoa, pobare biznismena, sepak i refleksija negativno tari akaja kriza koja so tani zdravstveno, možda hari tek akana ka osetinen la pobari. Dikhindo palo 10 dive, 15 akatareni. Agjaar da so kobor so šaj te izdržinen ko akava pharo periodi, soske dokolku na zadržinena pumare rabotniko i kriza ka nakhel, ola pala adava sekako deka povtorno mora te funkcionirinel. Gubibe kvalitetno rabotniko tano gubibe ekonomska aktivnost adale firmakoro. Znači, le nane te ovel i ponadari adaja ponuda kvalitetno, koja so ov sar firma dela la sine. I pobaruvačka možda veke ka zakrepninel, megjutoa ov sar ponuda, sar firma ka gubinel. A svako firma, dokolku i ponuda leskiri oslabnimi, ka ovel oslabnimi soske gubinela kvalitetno rabotniko, a i adaja pobaruvačka kobor te ol bari, sepak ol nasočimi prema li javere firmate. Agjaar da so mo apel, o Roma, ki nasoka na solidarnost prema li pe vrabotime, te izdržinen akala merke, te aplicirinen ko različna merke, te iskoristinen adava so dela pe lenge, a me sum ubedimo deka svako kvalitetno firma, dži akana kerela sine prihodencar, možda akava berš nae te, ko kraj beršeske nae te ovel adaja dobivka, adaja proekcija koja so sine la, ka ovel la but potikni dobivka, ili šaj te na ovel la voopšto dobivka, ili jekh tikni zaguba, no mislinava deka asavko vlog trebela te kerel pe za vozvrat te zadržinel kvalitetno rabotnikon. Te be sasto, Jaše, bašo naštingjan but teme save so mangaja te kera len lafi ki akaja emisija. Znači, te phanda i prvo tema deka generalno i država nudinela 14.000 ekvaš dinarija bašo firme, te šaj te pomožinel pe rabotnikon, te zadržinel rabotnikon, em koj so ka aplicirinel, em ka dobinel ola sredstva, isi la pravo ma te otpuštinel rabotnikon šov masek. Kozom odova implikacija bašo biznis, ko pošukar keribe buti ili ko pološno keribe buti, odova mukhaja te kera lafi poviše o vreme. Odova so mangava sledno te kera lafi baši sledno merka, ka počmina prvo e Asipea, a savo so već načningja la o Jaše vakerela deka ka del pe sar parično nadomestak manušenge save so ačhile bizo buti, sebepi akaja kriza, ki visina taro 50 procentija tari lengiri prosečno plata e rabotnikoski. E akana, em isi tele podobjasnuvanje odova sar so vakergja o Jaše, me akana ka mangav te pučav e Asipe, valjda ka del man jekh točno odgovor. So ako, na primer, kergjum buti jekh berš, dali me šaj te aplicirinav bašo adava parično nadomestok hem te lav jekh masek parično nadomestok, te vakerav taro 50 procentija, ili kergjum buti šov masek, kergjum buti duj masek, trin masek. Ama sebepi kriza, ikalgja man mo rabotodavači točno 31. mart. Dali, mo prašanje tano, dali me šaj te aplicirinav, hem sijum podobno te aplicirinav ki adaja merka ili na? Če agjaar, i samo to merka da vakerela deka odova parično nadomesto ka ovel e građanenge kola so ačhile bizi buti poradi kriza, 50%, znači, tari lengiri prosečno plata, ko periodi taro šov masek. Odoleja se ukažinela amenge deka o rabotniko trebno te ovel odote minimum barem šov masek, za da te šaj te koristinel pes odeja merka, ne? Vo sprotivno, ako i tano ov akana čhivdo ki buti hem ikaldo, ko odova slučaj nane te ispolninel odova slučaj taro prosek, u stvari, za da te koristinel pes odeja merka. Znači, leske akaja merka na važinela? Odova džene, znači, kola soj tane barem šov masek ki odeja firma dadeno, odova trebno te kerel pes, znači, te šaj te koristinel pes odeja subvencija. A kalenge soj tane pod šest meseci, odova tano podiskutabilno prašanje, mislinava deka ka našti odova te koristinen. Jaše, akaja merka sine prethodno, znači, nadinava deka but građanja koristingje akaja merka, sar so sine ki buti, odredeno pričinake ačhile tari buti, neli, sar amen so vakeraja ko stranstvo, abe te ikalge tut tari buti i država dela tut pare. Znači, me sarinenge vakerava deka amende da ki Makedonija te ikalge tut tari buti, a te isi tut staži, dža ki agencija za vrabotuvanje, soglasno so staži, kozom berš isi tut staži, ola ka den tut, sine 80%, mislinava, tari plata ili 70%, ma te hovavam. Togaš, ako našti te koristinen o građanja akaja merka, save so isi len pohari taro šov masek kerdo buti, togaš so i razlika e merkaja? Tari prethodno hem i akanutni. Ko odova slučaj, polninav. Isi, znači, javer merka kote so dela pes ko nivo na domakinstvo 7000 denari. Znači, ov apsolutno deka šaj te aplicirinel pale ki odeja merka, ako i tano ov nevraboteno, hem ako le nane le nisavo aktivnost ko odova periodi. Znači, isi nesavo pak vkopuvanje, hem nesavo balansiranje ko buća ko maškar odne merke. Pa ako me kergjum trin masek buti, hem lelum plata po 14, 15.000, ili štar masek kergjum buti, hem tare kuti akana pa peljum, hem 7000 denarija ka lav plata, praktično parična pomoš. Jaše, sar ka objasnine akaja situacija? Ko akava delo kergja pe intervencija, odnosno angja pe uredba ko Zakon za vrabotuvanje i osiguruvanje во случај на невработеност, konkretno ko člen 68. E akana, ako čitinena o člen 68, nane nigde ka decidno definirimo dali manuš kova so sine vrabotimo ki odredeno firma jekh masek, ili duj masek, ili trin masek, isi le pravo te koristinel akaja merka ili na. Ko naredno period akaja merka nevi tani, angja pe 31. mart. Ko momenti i Agencija za vrabotuvanje kerela jekh listing, jekh tabela, kote so svako jekh građani, kova so tano zasegnato, odnosno fatimo ki akaja merka, ko save način so trebela te ispolninel za te aplicirinel. Ki prezentacija baši akaja merka, sine navedimo sar jekh prosek jekh berš. Za te ovel tu uslov te koristine. Ni šov masek, ni duj masek, ni jekh masek na navedingja pe, a predstavingja pe jekh primer, te vakera taro pandž berš, za te le štar masek prosečno plata, odnosno namalimi za 50%, zaključno so februari kobor leljan. E akana, i Agencija za vrabotuvanje ko naredno periodi, panda nane mukle nitu aplikacije, nitu definirime o kriteriumija ko detalija, adaleske vakerava deka but merke tane ande, megjutoa panda nane definirime ko detalija, sar te aplicirinen. Sigurno soočisalilen, but građana soočisalile, koga vakerge pe i merka deka ake odložinena pe o rate platibaskere bašo kreditija, i but džene počinge odma panda tajsutno dive ili palo duj trin dive te zvonine ko banke, o banke vakerena lenge ačkeren, amen panda nane, amen panda akava nane točno definirimo i taka natamu, agjaar da so, i ko akava slučaj isto tano agjaar, ni? Verujnimo kaj panda nane ko detalija akava definirimo i dokolku akana nesar amen vakeraja te ovel le jekh masek ili duj masek ili pandž masek, ka iklol, na džanava, netočno informacija. Adaleske preporačinava ko akava delo te adžikera, i Agencija za vrabotuvanje te iklol konkretno aplikacija, oglaseja, kote so svako jekh ka mora te aplicirinel, odnosno te džal te prijavinel pe za te ovel korisniko tari akaja merka. Okej, znači, te phanda o muabeti, javer dopolnitelno merka savi so i vlada angja la, tali možnost te iskoristinel pes sredstvija tari Agencija za vrabotuvanje, u slučaj manuša te ačhile bi bukjakoro, ka šaj te aplicirinen. Sar ka ovel o detalija, pa adžikera tari Agencija za vrabotuvanje te del amen poviše informacija, em odoleja so 24 vakti em sarine tumen, ali nadava man deka ko tumare statusija ka liferinen ade informacija za da te resel dži ko gragjani. Odova taro merke javera save so ange, vakerela i država deka ka del pomoš bašo sportistija, pomoš bašo umetnikija, odola manuša save so tale registririme sar TP pojedinec, trgovec, sar, ama sepak talo umetniko, lenge isto agjaar ka del parična pomoš, e sportistenge, sar so vakergjam, čhinage pe so plate ko 14.000 te ekvaš denarija za april em maj sa e funkcionerenge, odova amenge jasno, deka sa o izbrana funkcionerija ka len i minimalno plata so tali ki Republika Makedonija, isto agjaar o členja taro upravno odborija. E akana avaja dži ko momenti, adava so najviše tagninela amende, ka počmina isto panda jekh puti taro akava krugo taro Asipi. Vakerela: грижа за лицата во неформална економија, надоместок од 7.000 денари по домаќинство за лица без работен ангажман или лица кои беа дел од неформална економија. Asip, šaj li te objasnine amenge akaja merka, nadinava man deka akaja merka odnesinela pe duje grupenge, em poviše te objasnine amenge baši i merka. Znači, agjaar i merka koja so anela nadomest taro 7.000 dinara po domaćinstvo, bašo manuša kova so ačhile bizo rabotno angažmani, ili manuša kova so sine delo tari neformalna ekonomija, u stvari. Sa odova manuša, znači, kova soj tane afektirime taro sa akava, tari akaja situacija, ovozmožinela pes lenge brzo khujba ko sistemi na socijalna zaštita, barem bašo masek april hem maj. Znači, ova ka dobinen peske prosečno ko 7.000 dinara po domaćinstvo, hem o procenimo opfat bašo akaja merka iznesinela otprilika bašo 20.000 novi domaćinstva, kova so voopšto na primingje nikogaš, na primer, te phenel pes parično socijalna pomoš, megjutoa em taro odova 30.000 ka oven korisnikja. Akava i tano jekh taro pofina merke, hem merke kola so predložingjem amen da sar inicijativa bašo ekonomski razvoj e Romengoro, kote so najveke tane opfatime, te phena, o Roma soj tane ko pazari, o Roma soj tane vkučime ki neformalno ekonomija, hem akana momentalno nane len voopšto nisavi buti. Čitingjum preska jekh pučiba da taro dikhutne deka odova pare možebi nane odoborka but bari suma, koja so, na primer, bi dozvolinela amenge sekojdnevie te nakhava le so, te phena, opes luksuz ko amari phuv. Megjutoa, odova i tane jekh podrška finansisko, kote so šaj, na primer, bi anela jekh egzistencija primarno bašo domaćinstvija. Mande isi man nekobor prašanja, ka počminav taro Jaše. Jaše, kova džinea, ajde vakerav sar profesorsko, za da te šaj te haljova amen da, hem javera manuša, za da točno te džana baši so keraja lafi. Koga vakerela pes neformalno ekonomija, baši kaske mislinela pe neformalna ekonomija? Neformalno ekonomija tane opfatime sa adala biznisija kola so na platinena danoko, odnosno nane len transakcisko realizacija. Super. Znači, svako jekh, agjaar, po akana akava kergjum le najjednostavno, te šaj te haljoven le sarine. Znači, svako jekh manuš, kova so isi le prosto vakerdo tezga, iklola, biknela, megjutoa ov na platinela, nane le firma registririmi, na platinela nisavo danok, ov nane prijavimo sar upraviteli ili vrabotimo ki adaja firma, na mukela peske plata, odnosno i tari firma na dobinela plata i taka natamu. Bukvalno, džala avdive, biknela so biknela, lela peske i zarabotuvačka i džala peske khere. Tolku e. Znači, ola prosto vakerdo neformalno biznis. Ekonomisti. Primer, akana taro ola neformalna ekonomistija, nekoj lela hem socijalno parična pomoš. Znači, eke primer, me ikliljum ko pazari, isi man tezga, kerava mange buti, neformalno, neli, ekonomija, ili agjaar te vakerela sivo ekonomija, ama istovremeno lava socijalna pomoš. Dali adala 7.000 denarija ka važinen hem mange da? Na, nane te važinen. Na, nane te važinel, soske nane te važinel, akaja merka ka realizirinel pe preku Министерство за труд и социјална политика, односно o prijavuvanje bašo akala domaćinstva ka realizirinel pe preku Centrija za socijalna rabota. Znači, svako jekh semejstvo, kova so dokaz leske ka ovel deka tano ov nane opfatimo taro Zakon za socijalna zaštita, Tokmu tano akava. Ola ki proverka leskiri dali ov tano korisniko taro jekh taro odredeno socijalno nadomestok, veke ki baza ka dikhel. Znači, samo isključivo adala kola so bavisalele dži akana so neformalna ekonomija, a angleder te vakera na sine korisnikja taro nisavo socijalno nadomestok, ka ovel len pravo te koristinen akava. I uredba angja pe, ko izmene kergje pe ko Zakon za socijalna zaštita. E, adaleske o proekcije tane, akana isi amen deka mislinava deka 30.000 semejstvija na nivo na država opfatime, sar socijalna slučaj, odnosno sar korisnikja baš taro pridonesija socijalna, e akana akale neve merkaja očekujnina pe te prijavinen pe dopolnitelno, panda negde ka 20.000. I mislinava deka o možnost za dupliranje, nekoj te lel hem nesavo si, na džanava, socijalno dodatok ili nadomestok, hem dopolnitelno te ovel korisniko tari akaja merka, nevozmožno i tano. Okej, dali odova značinela, Asif, deka šaj ka ovel konfrontacija, pošto isi različna tipija tari socijalna zaštita so nudilo i država. Sar so tane, na primer, postojana nega, tugja nega, roditelsko pravo za treto dete i socijalna pomoš savi so lajela. Dali značinela deka ka ovel podudaranje? Soske, na primer, dali, primer, me ke lava treto dete, a na lava socijalno, pošto mange valjani te sledujnel akaja merka, dali me šaj te lav adala 7.000? Ako dozvolinea mange samo kratko. Ako me lava tugja nega, dali ka lav em akala 7.000 denari? Tugja nega nane socijalna parična pomoš. Treto dete tano roditelski dodatok. Ama socijalno. Znači, kerava, ama akana, ako vakeraja socijalno zaštita, da, sa opfatinela len akava. Konkretno, akana tano primenime, angleder sine parična, socijalna parična nadomestok. Akana tano primenimo ko garantirana minimalna pomoš. GMP. Agjaar, popularno vakerdo. Znači, adala korisnikja taro GMP tane, soj tane veke korisnikja taro GMP, našti te oven povtorno korisnikja tari akaja merka. A adala soj tane korisnikja na tugja nega, adava nane vrzimo so GMP. Znači, tugja nega ili nega na drugo lice, tano avrijal taro akava. Roditelski dodatok, konkretno za treto dete, isto tano avrijal tari akaja merka. Konkretno keraja, me adaleske vakergjum socijalno, pošto, neli, ko narodo popoznato sar socijalno deka lena, adaleske agjaar izrazingjum ma, znači, adava koj so lela sine angleder socijalno sar domaćinstvo. Roditelski dodatok lela i daj. Tugja nega lela o manuš koj so tano nasvalo, grižinela pe leske. A dodeka akava za domaćinstvo nameninela pe, adaleske za domaćinstvo i sar domaćinstvo tu lea o GMP. Neli, po broj na členovi, dali sian duj, trin, štar, pandž, 10, i agjaar, neli, i visina na nadomestok koja so dobinela la. A akana i tani liberirimi ko 7.000. Pošto isi prašanja taro manuša, vakerela koj trebela te lel akaja merka, znači, faktički te phanda, akaja merka ka len la o manuša save so dži akana na lele socijalno, na sine prijavime ko centrija vaši socijalna politika, hem sine neformalna so kerena sine buti neformalna, ko pazari, tako, hem ponodori, hem ponodori. E akana postavinela pe si but glavno prašanje. Kote tale akate o Roma sar so kerena buti sa ki neformalna ekonomija, a istovremeno hem lena socijalno? Znači, agjaar ni, samo te objasninel pe si jekh buti, Daniel, fino napomeningja, znači, o Jaše da bašo akaja buti. Odova manuša kola so voopšto na lele dži akana socijalno, ova, znači, khuvena agjaar ni taka narečeno, znači, pod brz sistem, brz vlez ko sistem koj na socijalna zaštita, hem ko akava masek april hem maj ola ka len po 7.000 denari. Megjutoa, odova manuša, na primer, kaj opfatime tane 20.000, predvidimo tano agjaar ni spored i zakonsko, spored i merka. Megjutoa, isi 30.000 korisnici da kola so koristinena, znači, socijalna zaštita, sar so veke napomeningja, odnosno roditelski dodatok, treto dete, isi tut akate, znači, tugja nega hem slično, odova manuša na lena GMP, znači, odova nane len socijalno parično pomoš, koja so dena la sebepi so nikoj nane vrabotimo, hem sebepi so i tane socijalno, pod socijalen rizik, tuku, odote, znači, šaj te kombinirinen pes. Ako lena ola socijalno, bukvalno socijalno, ko odova slučaj našti te len akava 7.000 denari. Megjutoa, ako lena ola treto dete, a nane len socijalno, na lena, znači, socijalno, ko odova slučaj šaj te lel pes odova 7.000 denari. Zato Sepak podudarinena pes o, agjaar te vakera pod navodnici, ka ovel len mange šarejaše, o tipija tari socijalno zaštita. Pa dobro, dikh akana, na sekoj soodvetno hajlovela len o vidovi na socijalna parična nadomestokija, kola so tane, isi tu možnost te koristine len soglasno Zakon za socijalna zaštita. Ola tane podelime, megjutoa na sekoj, osobeno narodo, i šaj te džanel len sekoj posebno. Adaleske o socijalna rabotnikja džanena pi buti, em praktično adaleske akaja tani sistemsko merka. Adaleske realizirinela la o Centrija za socijalna rabota. Znači, da, ov dži erati sine le tezga, bavinela pe sine odredeno bukjaja, koristinela sine socijalna parična pomoš, pa adaleske vakerava, koristinava izrazija kola so tane poznata ko narodo, koristinela sine socijalno sar domašno, da, sar domakinstvo, sar kher, sar semejstvo, i sine le trin, štar, pandž vrabotime, lela sine 5, 6, 7 ili 8 milioni dinari, na džanava točno kobor i visina taro socijalno, ov i ponadari ka del peske adava socijalno. Nae, te ovel le pravo te koristinel akana, akava 7000, na ka prefrlina ma katar akana akari. Na, dokolku sine manuš kova so, a isi asavke but manuša amende, kova so kerela odredeno sine buti, dali tezga ili nešto javerea, megjutoa neprijaveno, znači neformalno ekonomija sine delo, odnosno siva ekonomija, megjutoa ov na sine, na koristinela sine socijalno parična pomoš. Akana leske možnost te aplicirinel hem te koristinel adava za akava pharo periodi, pošto ov nane firma za te aplicirinel ko odredena merke kola so sar pravno subjekti isi le pravo. I adaleske ange pe asavke merke, duri, mislinava deka avdive ko pres sine jekh prašanje taro jekh novinari, dobro, ke konkretno ki Šutka, isi amen najviše asavke slučajevija, najveke biznisa tane neformalna biznisija, i akana dobro so ka kerel pe adale narodoncar. Adaleske da sine o apel hem o povik dži ki lende, sarinende, so posig te džan te prijavinen pe ko Centrija tari socijalna rabota, te šaj te oven korisnikja, dokolku nane, te šaj te oven korisnikja tari akaja merka. Oj, ama ola istovremeno hem lena socijalno parična pomoš, tari so nekoj lela 8000, nekoj lela 10.000, nekoj 12.000. Da, adava tano po broj na semejstvo. Adava kola so tane trin člena, lena odredeno iznos. Adava so tane pet člena, lena pobaro iznos. Adava tano po broj na, adaleske dela pe po domakinstvo. Za razlika akana, nane nivelirimo, nane nivo na kobor broj na domakinstvo, možda akana i tu te ove 10 člena ko domakinstvo, ka le 7000. Možda te ove i trin člena, povtorno ka le 7000. Znači, nane akava nevi aplikacija te ove korisniko na GMP. Znači, odova tano na sarinende. Dali, o prašanje tano, dali o manuša so lena socijalno pomoš, a kerena buti sar neformalna ekonomija, šaj te aplicirinen baši merka 7000 dinari? Konkretno, na, našti. Okej. Soske veke lena. Super. Isi man jekh javer prašanje, pošto vakerena deka kova tano nevi zakonsko uredba savi so vmetningja brzo inkorporiribe e manušenge ki socijalno zaštita. Em vakerela agjaar deka akala ka koristinen len april hem maj. So posle april hem maj? Dali odova značinela deka ka prekininel pes i parična pomoš tari 7000 denarija? Ili, možebi te prekiningja pes i parična pomoš tari 7000 denarija, dali lende ka ovel len pravo te aplicirinen baši adava vakerdo ko amaro socijalno taro 10, 12 iljade denarija, zavisno tari i taro semejstvo. Dali po avtomatizam kola ko adala džene? Otkako ka završinen akala duj masek? Znači, po avtomatizam, da ne te, op, izvini, ajde. Ajde, Asim. Znači, agjaar, sar prvo na džanela pes kozom vremenski period ka opfatinel pes cela akaja vanredno situacija, dali ko duj masek, dali ko pandž masek, dali ko samo jekh masek. Odolea so predvidimo tano deka akala duj masek ka ovel vanredno situacija, така наречено, hem deka bi ovena ko poteškotije finansiska sa o domakinstva, hem odova da sebepi tano dendo lenge po 7000. Megjutoa, palo duj masek, dokolku i vanredno situacija čhinavgjola, hem počminela te funkcionirinel pes ko sekojdnevie, baš najnormalno sar so sine da odnapred, ko odova slučaj nane poenta te ovel aktivno panda jekh puti akaja merka, ko odova slučaj prekininela pes, hem togaš o samata gragjani odlučinena peske dali u stvari ola ka prodolžinen peske so neformalna ekonomija, odnosno te biknen peske ko pazari, hem paralelno ka aplicirinen bašo socijalno, ili, na primer, voopšto nane te bavinen pe so bilo savo biznis, tuku ka koristinen peske socijalno usluge taro socijalno. Sar so i, na primer, i socijalno parična pomoš. Realno bi na mangela te lel hem pare tari neformalna ekonomija, te lel peske socijalno, na postojnela manuš, barem miro stavi tano odova, deka ka prekininel te lel i socijalna, ka džal ki neformalno ekonomija, ili ka mukhel i neformalna ekonomija, ka džal. Tuku mo lafi tano, mo prašanje tano, dali isi možnost, ili šaj panda nane andi zakonska uredba, otposle maj mesec, ola te šaj te khuven ko adava paketi tari socijalna zaštita, te len peske socijalno, pare taro socijalno. Odova sine miro prašanje. Ili ka ukininel pe lenge, pa ka valjani te kerel pes posebno uredbe. Jaše? Oleni dži akana sine len pravo hem možnost te oven korisnikja tari socijalna parična pomoš. Do pred anibe akaja merka. No na sine korisnikja, i akana ko akava periodi april hem maj, isključivo isi len pravo te oven korisnikja tari akaja merka. Ola, o Centrija za socijalna rabota, ka kerel lenge rešenie, kote so točno ka navedinel pe deka ole pravo na koristenie tari akaja merka, odnosno taro akava nadomestok, ka ovel le samo za mesec april hem maj. Palo april hem maj, ole isi le prestanok na važnost taro akava rešenie, odnosno te koristinel akaja merka. Dokolku ponadari na anela i država poinakva merke, dali ka prodolžinela akava nadomestok lenge ili na. Ole nane po avtomatizam o Centrija za socijalna rabota len te prefrlinen len ko korisnikja na GMP. Na. Adava i nane zadolžitelno pravo sekole građaneske. Dokolku ov mangela, sar domakinstvo, sar građani, te ovel korisniko na socijalna parična pomoš, onda leske ka važinel i zakonsko postapka i procedura te podnesinel peske sar barateli, te ovel barateli, te podnesinel peske aplikacija, barajne, za te ovel korisniko na parična, socijalna i parična pomoš. No na značinela deka ov po avtomatizam, po prekid na akaja pomoš, deka ov ka ovel veke korisniko na socijalna parična pomoš. Dokolku podnesingja barajne, ka ovel, dokolku na, iranela pe angleder sar so sine peske. Okej, te phanda akava set na prašanja, ama pre te phanda samo jekh prašanje vakerela, a so e manušencar so prijavingje pes ko biro za vrabotuvanje, a na koristinena nisavi pomoš, tuku ednostavno tale nevrabotime bez korist na socijalna usluga. Adava so kergjam e lafi deka akava manuš šaj te prijavinel pes. E, akana o prašanje talo koga? Od koga ka počminel te funkcionirinel, em sar ka počminel te funkcionirinel odova sistemi, zarad bi te šaj o manuša te len pravo po 7000 dinari pomoš? O Centrija za socijalna rabota akana pribirinena informacije, adaleske avdive sine pres konferencija hem taro ministeri, hem taro zamenik ministeri za društvo i socijalna politika, te šaj te povikinel e narodo, te oven, te aplicirinen baši akaja merka. Adava značinela deka ola panda od tajsa, šaj te, u stvari na džanava dali panda iskreno od tajsa, mora prvin uredba i zakonsko te iklol ko Služben vesnik. Iskreno na džanava dali iklili ko Služben vesnik, soske otkako iklona ko Služben vesnik, tegani stapinela ki sila i uredba, so zakonska sila, na sum sigurno dali iklili, taro adava momenti otkako ki iklol, no pretpostavinava štom avdive iklile so apelja deka te povikinen, te prijavinen pe, najverojatno iklili, našti te vakerav so sigurnost adava, otkako, znači, ola ka povikinen te iklon, svako jekh ka šaj, panda otkako ki iklol, ka džal te prijavinel pe ko Centrija za socijalna rabota, konkretno adala tari Šutka, ko amaro Centar socijalna rabota, te podnesinel, o Centrija, mislinava deka ko akava periodi veke ka odbrabotinen odredena aplikacija ili barajne kola so, hem propratna dokumentija kola so ola trebela te podnesinen len, hem agjaar ka terinel pi postapka. Okej, nadinava deka gledačenge sine dži akate jasno, pošto phravgjam trin teme. I naredno tema savi so mangava te kerav la lafi tali baši merka savi so angja la i vlada, odoja tali bašo banke, hem bašo izvršitelja, odnosno bašo o kreditija. Asif, šaj li te objasnine amenge poviše bašo akala merke, dali tale ki funkcija, dali tale individualno, dži ko sa o banke ili o finansiska društvija, ili tali sar zakonska uredba kote so mora agjaar ednostavno te odložinen o krediti hem o izvršna rešenja. Ja, znači, i merka kote soj tano prekinimo sekole izvršiteleskiri aktivnost, tani veke andi, hem o naredna trin masekja o izvršitelja na sminena te izvršinen bilo savi aktivnost kon ko fizička hem ko pravna lice. Megjutoa, so odnesinela pe, znači, dži ki Narodna banka koja so dengja predlog, dži ko sa o banke, tane te odložinen pes o platiba o anuitete, odnosno o kreditija. Ko akava trin masek. Hem odova značinela deka ka počminel pes, na primer, od juli te platinel pes za april, od avgust, na primer, za maj, od septembri ka platinel pes za juni. Odoleja so, akava odnesinela pe, znači, bašo banke, a na bašo okola nebankarska sektora, institucije, kola so dena kreditija hem Najpoveḱe o Roma soj tane, na primer, delo taro odola nebankarska institucije. Odova da sebepi amen dengjem predlog sar inicijativa, kote so trebno, znači, te opfatinen pe o nebankarska institucije, te prifatinen akava predlog tari Narodno banka, za da te šaj ola da te odložinen narodoske akava trin masek ma te platinen pe kreditija. Soske realno najpoveḱe o Roma, sebepi soj tane delo taro neformalna ekonomija, hem ola kerena buti, na primer, ko pazajra, hem neprijavena ko nesave, na institucije, tuku, na primer, sar soj tane o Roma so čistinena, hem dena higijeničarska usluge. Ko odova slučaj, znači, ola lena najpoveḱe o kreditija, na primer, taro mikrofinansiske institucije, mikrokreditna organizacije, štedilnice, hem brza kreditija. Ko odova slučaj, amen sar so dengjem da o predlog, hem najpoveḱe o potisninaja len te šaj te usvojinol pes, za da te šaj ma te lel pes ko predvid o platiba barem akala trin masek. Znači, mangea te vakere deka akala merke na odnesinena pes bašo, ajde, te vakera len direktno, bašo Horizontija, bašo štedilnice, bašo iute krediti, em keš, savi isi panda. Narodno banka, Narodno banka, koga i Narodno banka, znači, angja jekh odredba deka oj nane te obvrzinol sar prvo e banken, znači, o komercijalna banke em slično, ma te platinen lake, znači, odova. Em odoleske da, dela pe sine odova sar preporaka, predlog, ko sa, znači, o mikro, hem ko sa o finansiske institucije, te dena akaja preporaka. Megjutoa, amen rodaja, znači, te obvrzinel pes, ma te lel pes o kreditija e narodongere akala trin masek. Ja, šaj li te objasnine amenge, hari poviše bašo odova, so značinola odložibe, hem taro savo masek važinola o odložibe bašo kreditija, hem, neli, bašo izvršitelija. Primer, kerava lafi bašo izvršitelija, veke sijam april, skoro valjani te la i martovsko plata. Dali značinola deka taro akava masek i martovsko plata so ka la la, o izvršitelija nane te čhinaven amendar li taro april? Znači, ki oda nasoka. Da. Mo mislenje lično deka tano sepak trebingja ko akava delo sar vlada te kerel pe hari pobari intervencija. Mange jasno jekh deka o banke osnovno zarabotuvačko, osnovno produkti lengoro tano i kamata, da taro ola funkcionirinena, a deka tani lengiri zarabotuvački, deka ola but pharo ka otkažinen pe taro adava. A so e najstrašno, ko akava periodi, za žal, panda nitu i Narodna banka, pa nitu i vlada, nesavi uredbaja, isi la možnost uredba te anel ko akava delo, te šaj makar te namalinela ki jekh but tikni prifatlivo, te vakera, procenti, koja so o gragjana palo adava ka platinela la. Amen, za žal, do negde ka, so, sprema informacije kola so isi ma len ki vlada, negde ka, pa šaj te vakera, do 10-ti negde ka mart sine amen negde ka normalna likvidnost, normalna prihodija, normalna prilivija. Duri pa šaj dži ko kraj o mart, akava prvo kvartali tane očekuvajna prilivija ko budžeti. I adaleske da, o merke sa so anena pe nane opfatime za mart, tuku sa i tane od april, maj ili nadari. Agjaar so izvršuvajne, kola so ka ovel, opfatinela pe bašo adala izvršuvajne, deka na sminena te keren od mesec april. Adala izvršuvajne kola so tane veke, te vakera, počnime, ola i tane odložinena pe, odložinela pe lengoro periodi trine masekonge. Ne, iako akana isi jekh nevi, te agjaar te vakera, preporaka, adava te odložinel pe duri i za šove masekonge, taro adava soske i kupovna moć možda e narodoskiri ka ovel popharo te iranel pe ki adaja dinamika koja so sine angleder. Megjutoa, adava značinela deka ola tek od april, maj i hem juni, nane te platinen, megjutoa i kamata lenge ka ovel presmetime. I adaleske manglum te vakerav deka ko akava delo i država trebela te kerel intervencija. Znači, ked ka la i plata amen za april ko maj mesec, od nane te platinen kredit. A kana i plata, primer, eke avdive nekaske šaj mukhe plata ili ponedelnik da mukhe nekaske plata. Mora te platinel, mora te platinel pi rat. Hem o izvršiteleske, hem e bankake. Da. Okej, za da o gragjana te dobinen šukar informacija. Dali odova značinela, čitingjum jekh informacija deka o kamate akale masekonge, za rok na odložuvanje, ka mora te platinen. O prašanje tano sar. lično, ili ka kedel pes otposle akala trin masek, pa taro jekh puti? Asib? Okej, okej. Poveli, Jaš. Ajde. Ja, dikh akana, i merka tani andi prvin jekhe ideja te šaj te kerel konkurencija ko samo bankarsko sektor. Adalea so možda sine len ideja za odredeno, na džanava, refinansiranje odredena gragjana te keren, te vakera dokolku odredeno banka presmetinela leske ko akava, džane so, akava tano akana dogovorno usluge. I banka kerela izmene ko dogovorno usluge, kova so tu sar gragjani, sar aplikanti bašo krediti sine tu, hem i banka. E akana keda dogovorno usluga, ov metninela jekh delo, jekh klauzula, kodo so dela tu odlaganje na rata. Ako dela tu odlaganje na rata, tu ka platinea i rata, platinea la sose kamata. Tu ti rata, tu detalno ti kamata bašo svako masek, retko deka koj gragjani džanela la, dali tani 200, 300 denari ili 100 denari, retko. Tu platinea, kobor mi rata, karikirinava 7000, tu platinea la 7000. I adaleske da i logika i tani deka ko akala trin masek, tu nane te platine 100 ili 200 denari, megjutoa adaja kamata ka ol tuke presmetimi ponadari. Megjutoa, tu, znači, ponadari ki la odobor ka, soske gore dolu na khelela uloga 7100, 7200, tuku deka sepak mora te platinel. E, akana so mangljum akate te napomininav. Angja pe jekh merka na namaluvanje na zatezna kamata, hem kazneno kamata. Soske svako odlaganje anela hem asavki merka. Dži akana sine 0,03 i zatezno kamata. E akana ola 50% angleder angja pe panda jekh uredba, mislinava deka panda 19 mart, kote so namalingje pe na 50%, znači ka ol deka 0,015. I adaja ka ol presmetime. Adaja ka ol presmetime. Adaleske angleder vakergjum deka možda, ajde, šaj te haljove bankon, iako ko akava periodi ola trebena najveke te sikaven jekh, znači, na solidarnost prema le pe klientija, me svatinava deka lengoro osnovno proizvod na prodažba, agjaar prosto vakerdo, tani kamata. Znači, ola adatar živinena, adatar funkcionirinena sar pravno subjekti. Megjutoa, ko akava periodi, barem ko akala trin masek, mislingjum deka na trebela te presmetinel pe akaja kamata, osobeno na i zatezno kamata. Koja so, iako tani tikni, sepak o narodo ka platinela. Akale merkaja samo anela pe odlaganje taro obvrske, kola so tut isi tu sar korisniko na kredit prema li adaja banka, ništo poviše. Isi jekh prašanje interesno, vakerela, dali, pošto nigde ko merke na pišinela, pišinela samo bašo izvršitelija em o banki. Ama jekh taro izvršna rešenija savi so resela khere poveketo dženenge, talo hem tari UJP. Dali akava značinela hem deka o izvršna rešenija čhinavge hem taro UJP? Da, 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 oja, oja, oja. Pošto sa izvršitelja odvodni sino apis. Pa na, na primer, konkretno, ajde vakerav, mande alo direktno taro UJP deka dužinava sine, na džanava, Tanokoski ili bilo soske, ale mande ki buti te čhinaven o UJP, bičhalge izvršno rešenie. I dali adava važinela hem bašo UJP? Ili, na primer, baši radiodifuzna taksa, akate isi prašanje kote so vakerela deka so dužinena potočno baši radiodifuzna taksa purane dolge. Taka da dali bašo UJP da akava važinela? Kerdo tano intervencija ko zakon za izvršuvanje. O zakon za izvršuvanje, osven so implementirinena le o komora za, sa soj tane členki komora za izvršitele, implementirinena le o državni institucije. Dali tano UJP, angleder sine, mislinava deka veke nane izvršuvanje tari za neplateno radiodifuzna taksa. Adaja tani, mislinava deka ukinimi, na džanava sar šaj te avel nekaske asavko izvršuvanje. Avela nekaske purane dolgi. Adala tani ukinime, megjutoa o izvršuvanje, znači, koga angja pe i uredba, sar zakoni odnesinela pe bašo sa institucije, ko akava periodi, te odložinen o izvršuvanje, a mislinava deka ko akava momenti ne bi ol logika, na bi ol, na džanava, korektno tari vlada te anel odredeno merka, te rodel taro na nekoj način privatna pravna subjektija, te počitinen adaja merka, ov sar država te na počitinela i te kerel naplata taro pre gragjanja. Mislinava deka buti tano nelogično, agjaar te funkcionirina. Resaja dži ko agori emisija, me samo ka dav čisto jekh sublimati, deka o Roma generalno ki Republika Makedonija, odnosno ko celo sveto, sebepi koronavirus, pogodingja e ekonomija najviše. Ama lendor o parametrija bašo i romani situacija deka sekogaš amen, amari startno pozicija tani porazlično javerendar, me šaj slobodno te dav mange dozvola te vakerav deka o Roma pogodime tale duplo poviše, sebepi so amari startno pozicija nane sar javera, i siromaštija tali amende ko najbaučo nivo, nevrabotenost tali ko najučo nivo amende ko Roma, така da i koronavirus pogodingja e Romen isto agjaar duplo poviše. Akala merke save so angja len i vlada tari Republika Makedonija del preperena hem Roma, del preperena hem na Roma. Sebepi sar so, na primer, i prvo merka bašo rabotodavačija, 14.000 denarija, but džene tale neformalna, nane len registririme firme, така da na ka šti te koristinen poveke taro gragjanja akaja firma. Sar so kergjam lafi baši 7000 denarija i merka savi so angja la i vlada bašo sa o manuša save so na lena socijalno, a šaj te len, te oven ko brz pristap, te khuven ki socijalno zaštita hem te len akaja merka. Generalno, jekh taro najbaro problemija so isto agjaar soočinela pe so Roma, odova tano deka ko Roma generalno isi hem but fantomija, manuša save so nane prijavime, nane len nisavi lično dokumentacija. Така da, ked ka kere jekh globalno analiza, amen o Roma sijam čače najpogodime ki akaja situacija. Prašanje soldujem. Dali mislinena deka akala merke tale dovolno bašo restartiranje hem potkrepie bašo Roma ki celo Makedonija, ili možebi valjangja i vlada te anel hem javera merke, prethodno dikhindor i situacija Romengiri save tani ki Makedonija? Ik, dikhindor, Daniel, deka o problemi e manušenca kola so voopšto nane len nisavi dokumentacija, veke tano beršencar problemi, pogotovo so zasegninova e romane zaednica. Predložimo tano tari strana, znači, taro Redi, ki sorabotka so građansko dviženje Avaja, predložimo tano te del pes jekh osnovno podrška bašo akala manuša kola so nane len dokumenti. Znači, dikhindor deka akala manuša našti te koristinen akala 7000 dinara, so sebepi so ola pravno tane nepostoječka, odnosno na postojnena voopšto ko pravno sistemi e državakoro, ko odova slučaj predložingjem amen te ovel len sledna modaliteti, odnosno te del pes lenge vaučera, kola so ka iznesinel taro iznos od 7000 denari, za da te nabavinen peske osnovna produktija za lengiri egzistencija. Dujto buti so predložingjem len tani isto ko sklop akale modalitetengoro, tano prehranbena paketija, ki jekh nedelno osnova, bašo akala manuša kola so nane len lično dokumentacija, hem i trito modaliteti tano te anel pes jekh odluka za dodeluvanje na privremena lično karta, sa so cel te khuven ko akava jekh sistem na socijalna zaštita. Znači, okova tano jekh paketi bašo akala manuša kola so voopšto nane evidentirime ki amari država. Javera merke, ekonomska paket merke kola so isto agjaar i predložime tane hem bi nafatnena najviše romane zaednica tano, te anel pes jekh beskamatno krediti, so grejs period od 6 meseci, kote so ka del pes e manušenge kola soj tane ili samovrabotena ili individualna pretprimačija, odnosno tane delo tari neformalna ekonomija, sar so džanaja bute džene soj tane ko pazari. I merka andi za beskamaten kredit, momentalno soj tane andri tari država, odnesinela pes bašo firme kola soj tane registririme. Hem i khuvela ki akaja formalna ekonomija. Megjutoa, džanindor deka o Roma, pogotovo ki Šutka o Roma, ko pazari, soj tane poveke taro 300, 400 pretpriemačija brojnena, olen akaja merka direktno na opfatinela. Znači, i merka tani amari koja soj tani predložimi tani, te del pes lenge da jekh beskamatno krediti, kova so ka iznesinel, na primer, taro 1500 do 3000 evra, so targetiran pristap dži ko akala individualna pretpriemačija. Dujto merka koja soj tani isto agjaar i ma te bistrava, a isi amen but Roma kola soj tane zanaječije, tane te oslobodinen pes taro plakjanje o paušali, sa so cel te ovozmožinel pes lenge jekh posigurno hem pobari finansisko sigurnost ki lende. Trito merka koja so isto agjaar i, dži akana but harica ni tano kerdo lafi bašo zemjodelcija, dikhaja deka i džanaja deka isi amen Roma kola soj tane ko istočno delo tari Makedonija, pobuter bavinena pe sa akale bukje, ko uslovija koga očekujnela pe, znači, o broj na nevrabotenost te uštol, sar i aktivnost da, taro generalno naselenie te namalinel pes, i vlada trebela te anel jekh paketi taro merke kola so potrebno tano te stimulirinel pes o zemjodelsko sektor. Dikhendor odoleja deka isi amen rizik ko akava sektor, ova valjani o paketi te agjaar ine te strukturirinen le, te odnesinol pes za dodeluvanje, na primer, državno zemljište pod subvenciji na naem ili dodeluvanje na grant, beskamaten kredit, hem slično. Sa so cel te stimulirinen pes akala da manuša. Isto agjaar ine, merka koja soj tani stvarno momentalno, mislinava, šukar, hem valjani, pogotovo e romane zaednicake tane o razvoj taro IT veštine. Dikhindor deka akana o Roma našti te ikloven avrelen te keren buti, na samo Roma, tuku sarine, na sminen avrelen te keren buti, lenge valjani sine, so diskutiringjem le bute dženencar tari neformalna ekonomija, odnosno pazardžije, deka ola valjani te khuven veke ko asavki platforma na online prodažba. Hem isi amen jekh asavko nedostatok na čovečki resursi, kova so šaj, na primer, amare manuša te kreirinen asavki online platforma, za da te šaj te kerol pes buti. Hem odolea apelirinaja, znači, te vovedinol pes jekh podrška dži ko sa o nevrabotena, na primer, do 29 godini, hem te organizirinol pes lenge razvoj ko lengere IT veštine, ki tehnologija, sa so cel te olen pošukar hem kvalifikaciono struktura, odola soj tane nevrabotena, hem iako veke akaja merka postojnova, sar so sine, na primer, navedimo tari Agencija za vrabotuvanje, valjani te ovel la pobari seopfatnost hem targetiranje ko odola manuša kola so nane vrabotime. Sledno merka koja so predložinava pes hem tani dosta bitno, pogotovo e pazardžijenge, deka valjani te oslobodinen pes o zakupnine sa e pazardžijenge, odnosno ma te platinol pes kirija. Soske ko odova periodi ola na kerena buti, hem valjani te oven oslobodime taro odova platibe. Odova značinela deka sa o manuša kola so biknena ko zelena pazajra ili organizirime pazajra, na primer, tari obleka hem slično, trebno te oven oslobodime tari kirija. Voedno, neprečeno, znači, te funkcionirinol pes, voedno so cel, znači, neprečeno te ovel funkcionalnost ko pazajra, ko lokalna vlastija, ki sorabotka e sopstvenikoncar taro pazajra. Znači, za te vovedinol pes posebno vid na merke hem regulacija, ograničuvanje, na primer, ko dviženje andre ko pazajra. Odolea so šaj, na primer, ko sklop na dogovor, o pazajra neprečeno te keren peske buti, megjutoa te vovedinol pes jekh red na dezinfekcija taro pazajra ili te vovedinol pes 1 metar, na primer, rastojanie, se so cel, za te šaj te ovel jekh, e pazardžijenge te ostvarinol pes jekh vonredno prihod. Soske džanindor amari situacija, but džene momentalno nane len nisavi aktivnost, hem bute dženengere o prihodija, barem ola soj tane egzistencionalna, čhinavdi. Akala i tane jekh set na merki, kola soj tane veke predložime dži ki vlada, taro Redi hem taro građansko dviženje Avaja so sorabotinaja lencar, hem nadinaja amen deka naskoro lakva prevzeminen pes ko razgleduvanje, hem deka ka anen pes odova merke. Akala merke direktno ka afektirinen ki romani zaednica. Znači, direktno mislinava deka najpoveke o Roma ka koristinen pes akala merke. Jaše, savo tano tiro dikhibe bašo o akanutne merke, mislinea li deka prodrinena dži ko romano naselenie, hem kozom realno, ama čače realno o romano naselenie ka ovel le benefit, pa makar i koristindor bilo savi merka, džanindor deka o jekh taro najbare apsorbiračija tari i akumulacija ekonomijake ki Šutka tano o pazari. Em deka ov čhinavdilo. Na primer, savo tano tiro mislenje bašo odova sar ka dvižinol pes i ekonomija generalno ko Roma, dali akala merke čače ka ačhiven injekcija ki romani ekonomija ili šaj samo te keren pa da? Za žal, koga kerela pe lofi e Romenge, napalal ki bilo koja kriza, najnegativno refleksija ki bilo koja kriza, em najsigate reflektirinela pe pro Roma. Za žal, iako akaja počingja sar zdravstveno kriza, but sigate prefrlingja pe i ki socioekonomsko, no šaj te vakeri veke obrazovno kriza. Amen na sine amen akana možno te diskutirina deka akaja kriza širinela pe ko javer delo, amen isi amen akana jekh dalečinsko učenje, kote so o čhave trebela te učinen online, megjutoa znak prašalnik kobor romane čhave isi len možnost hem pristap te oven vklučime ko jekh asavko procesno ocenuvanje, odnosno učenje, a palo adava hem ocenuvanje. No, okej, siem fokusirime ko jekh socioekonomsko, i država sar država anela sistemska merke. Adala sistemska merke nasočime tane sprema sa o gragjana ki amari država, nae posebno nasočime sprema odredeno celno grupa, konkretno odredeno zaednica, odnosno Roma. Da, odredeno merke kola so dži akana ande, e Romen ka pomožinen len, megjutoa mo mislenje tano deka but merke tane ande na nekoj način diskriminatorski sprema li adalo čorolo narodo, kova vakerava čorolo narodo, najveke opfatimo i tano i o Roma. Jekh prosto merka ka vakerav tumenge, andoj tano merka za plata na sportisti. 14.500 svako sportisti ka lel. A okova čorolo Rom, kova so praktično dži erati živinela sine den za den, ka lel 7.000. E akana, o možnost za zarabotka, hem za nesavi si štedejne, adale sportiste, sigurno sine le but poveše, ko izminato periodi, i tari adaja zašteda, ov šaj akala duj ili trin masek, sigurno sijum te iskoristinel adaja zašteda, te šaj te na osetinel odredeno kriza. No za razlika, taro akala čorolo romano narodo, kole so nane le zašteda, ov odma osetinela akaja kriza, i ole nane le zašteda, za ov te nadmininel akaja kriza. Iskreno, mange tani diskriminatorsko ko delo na akala socijalno zagrozime. Znači, olenge ka del pe 7.000, a jekhe sportisteske ka del pe 14.500. A i startno osnova, akaleskiri hem akaleskiri, tani dijametralno različno. Ili finansisko pomoš isto ka del pe plata umetnikonge. Da, okej, me ka vakerava deka sekoja merka koja so anela i vlada tani ko dobrobit e narodoske. Megjutoa, tuke jekh asavki kriza najveke nastradinena o čorole, o najčorole. I nelogično i tano ako tu adala merke na nasočinea len ko najčorole. Save merke? Nejasno, save merke? Konkretno, ake merka ka vakerav tumenge, anela pe vaučera, kote so ka obeštetinen pe sa adala manuša kola so sine len turističko angažmani. I adala vaučera ka den pe turističko agencijenke. E akana, adava koj so rodingja, sine le turističko angažmani. Ov sigurno sine le dopolnitelno priliv, prihodija, pa da te iskoristinel adava angažmani. Dali realiziringja le ili na realiziringja le, ov kako i da e, nane leske osnovno egzistencijalno problemi taro adava. E akana, olenge ka den pe vaučera, ka obeštetinen pe, a akatar i manuša kola so apatridija, fantomija, odnosno manuša kola so neevidentirime ko sistem, i država, za žal, panda, iako isi najava, na obezbedinela lenge sar sistem socijalno paketi. Okej, tu našti te rešine lengoro akana problemi, naj rešimo beršencar napalal, za tu te vnesine len ki evidencija, no okej, tu mora akana te pomožine, so značinela, ako našti te vnesine len ko socijalna zaštita, akana olen ka mukhe len ki ulica, na, olenge, ako našti te realizirine finansisko podrška, onda lenge trebela te ovozmožine prehrambeno podrška, odnosno pomoš, ko paketija. Šaj te vakere amenge konkretno merke, sar ekonomisti, o, akana šunaja. Konkretno merke, spored tute sar romano ekonomisti, save merke valjani te anel i vlada, za da bi te šaj te spasinel generalno i ekonomija, ko najčorole, agjaar vakerindor ko Roma. Ako vakeraja deka mangaja te ovel amen solidarno deluvanje, adava značinela deka adala soj tane pobarvale, trebela te den e počorolenge. Ake ka vakerav i panda jekh merka, angleder sar so vakergjum e vaučerencar bašo turistička agencija, amen isi amen akana jekh merka povrat na PDV. I akana nelogika i tani, adava sekako deka poveke realizacija, odnosno potrošuvačka, kerela o pobarvalo manuša, poviše kinela, i o poveke skenirinela smetke, za razlika taro čorolo. I akana na anela pe merke te ukininen pe povrat na PDV, pošto povtorno adale kaj so isi le, povtorno ka del pe leske, namesto me dava apel te ukininel pe akaja merka, i akaja merka, adala sredstvija kola soj tane veke opredelime ko budžeti, te nasočinen pe premalo čorole. Konkretno, ajde, amen isi amen i nekobor merke kola soj tane programski nasočime premalo Roma. Ko početok napomeningjam deka možda tari akaja diskusija ka proizleginen em odredena predlogja, kola so šaj te podnesinen pe ki vlada, isključivo ko akava možnost, asavke predlog uredbe šaj te del samo amaro edinstveno ministeri ki vlada, o rajo Muzafer Bajram, i ake me dava le povtorno jekh predlog. Amen isi amen nekobor programska aktivnostija nasočime samo prema o Rome, la pare tane veke obezbedime. Jekh prosto primer ka vakerav deka o obrazovna medijatorja, proekti kova so fatinela 35 džene, tano proekti kova so tano potrebno. Megjutoa, ov, leskiri realizacija planirimi tani šov masek, te trajnel do juni mesec. Praktično, ov veke od mart mesec do juni, leskiri realizacija tani ki neizvesnost, odnosno našti te realizirinela, poradi adava so phalne o škole. E akana, ote izdvojnena pe negde ka paše 55.000 evra. Sar nadomest, negde ka 250 evra ko dženo, sar honorari, adale so tane angažirime. Ole nane le te ovel len akana. Praktično, nisavi aktivnost, nisavi buti. Akala finansie trebela te iskoristinen pe isto agjaar te oven nasočime ko socijalna paketija. Sa adala kola so ka oven von institucionalno. Aranžmani, faktički ukininea rabotno than. Na šungjum tut šukare. Ukininea možebi rabotno than, znači, ov sine angažirimo. Nane rabotno than. Adava i nane rabotno than. Adava i tano proekti kova so implementirinela pe soglasno deme usluge. Ov akana ko akava periodi na del usluge, kaske ka del usluge i logika i realizacija proekteskiri nane. Dopolnitelno javer. Amen isi amen infrastrukturno proektija, ki bari suma opredelime, 40 miliona dinara. Adala pare tane ko Министерство за транспорт и врски. Da, potrebno i tani infrastrukturno razvoj ko romane naselbe, megjutoa mora te vakera iskrenost deka amen napalal nekobor berša, adava razvoj amende tano najbavno, konkretno ko romane sredine, i ništo na bi promeninela amenge dokolku adi investicija odložinela pe jekhe beršeske, a kerela pe lafi bašo jekh bari suma na pare. Namesto adala pare, sreća amari soj tani ko početok e beršeske možda akaja kriza, i adala pare panda nane iskoristime, panda nane vklučime dogovorja, panda nane opredelime proektija kola so ka finansirinen pe i taka natamu. I bari možnost tane akala pare povtorno te nasočime prema o čorolo narodo. Dopolnitelno isi niza javera, te vakera, sredstvija, kola so raspoložinela i država, a i raspoložinena, te vakera, i nevladine organizacije. Mange nejasno i tano i neprifatljivo ka ovel, dokolku odredena nevladina organizacija, dži ko kraj e beršeske, na odložinena pe aktivnostija, od tipot na organiziranje na konferenciji, rabotilnici, seminari i taka natamu, a prilično i tane šukar pare adala, i adala pare te den prioriteti akana te opfatinen, pak pa vakerava, pomoš prehrambeno, i sa akala merke so vakerava, te nasočime adala so ka oven von institucionalno opfatime. Znači, prethodno vakergjan manušen, e isi amen but, za žal, odobor, niz cela država, kola so tane bizi nisavi dokumentacija. I praktično ole nane len možnost te oven delo tari nijekh nisavi merka tari vlada. I so akana amen treba te cida amen lendar, te muka len agjaar ni? Na, trebela te pomožinol pe lenge, isi način te pomožinol pe lenge, niksar na sminela te bistren pe, megjutoa mora te ovel amen jekh koordinirano, jekh zajedničko pristap, prvenstveno ko vakerava romano, za žal ko naklo periodi nesar adaja pomoš nekoj svatinela la sar prezentacija, neka sar promocija, nekoj, za žal, bašo nesave javera, idna plajna, no nane amen koordinirano pristap. Šaj te vakerol pe deka odredeno semejstvo šaj te dobinel pandž puti avdive pomoš taro pandž različna, te vakera, strane, odredeno semejstvo nane te dobinel nijekh. Odova sine miro prašanje, Jaše. Dokolku kerela pes akumulacija taro sa o finansiska sredstvija, namenime Romenge, prenamena e finansisko, e budžeteske bašo transport em vrske. Znači, na, panda, sar so spomningjan tu, o prenamena e budžeteske bašo obrazovna medijatori. Prenamena e budžetenge taro nevladine organizacije. Eke najnevo momenti savo so već počmingje te den, em odvojngja sredstva em o Soros, odnosno Institut Otvoreno opštestvo ki Makedonija. Dokolku kergja pe akumulacija, sako jekh tano pare. Mislinjan deka ko devi humanitarna paketi odova tano rešenie, za da te šaj te spasinel pes ko dolgoročno plani i romani situacija, ili tano momentno potreba samo bašo kola duj masa? Edinstveno dolgoročno rešenie bašo romani egzistencijalno prašanje tano sistemsko rešenie. Amen dži akana kergjem lafi bašo odredena sistemska rešenija koja sar država nudinela le. No, isi amen i odredena problemija, odnosno manuša kola so tane von sistem, von institucionalno. I adaleske vakergjum deka ko akava periodi treba te iznajdinen pe načina, rešenija, i adale manušenge kola so tane von institucionalna, sar manuša kola so tane bizo dokumentija. Ko asavko način lenge te pomožinel pe. sine jekhe isto agjaar prašanje, dali adala 7000 denari, kola so ka den pe odredeno domakinstvoske, sar akana akale merkaja tari delo, sine tari neformalna ekonomija, ka oven dovolno za ov celo masek te nakhavel le so prehrana. Analiza, kozom koštinela i mesečno košnička ko akava periodi, ko romane familije, ke ne mora ko romane familije, generalno, kozom bi koštinela i košnička ko mesečno nivo? Pa, nane ma akana asavki analize posebna samo bašo Roma, kobor lengiri potrošuvačko košnička, megjutoa soglasno podatokja kola so isi ko Zavod za statistika, generalno potrošuvačko košnička na nivo na cela država, tani bizo režiska troškija, kote so platinena pe smetke od tipot na struja, voda em javera, tani nekade od 12.000 do 15.000. I adaleske da, akaja merka 7000, but opravdano i tani taro narodo koga vakerena deka, okej, nane te ovel amenge dovolno. No adaleske vakeraja deka potrebna i tani odredena dopolnitelna merke, kola so ka stimulirinen len ko akava periodi ola te nakhen akaja kriza. A istovremeno, ka ovel motiv e državake te lel seriozno odredeno romano prašanje, soske akana iklona ko videlina but anomalije. But džene nane te oven vklučime taro sistem, but džene, za žal, i pravna, no i fizička lice. Prethodno vakergjem, i država da dela firmenge, no znak prašalnik kobor e Romengere firme tane formalizirime. Da, i država dela bute akana e građanenge da ake, kola so ka iklon tari buti, no znak prašalnik kobor i Roma i tane vrabotime ko odobor firme. Dela građanenge kote oven, no znak prašalnik kobor sa o građani isi len, Roma, kerava lafi, isi len dokumentacija. Agjaar da so, ake, na primer, ka vakerav panda jekh predlog, koja so avdive ki sednica ko grad Skopje, mislingjum deka ka razgledinen le, o grad Skopje isi le 1 milioni denajra namenimo bašo čistibe o Iv akale beršeske, i ola pare nane iskoristime. I mange nejasno i tano, ako o grad Skopje akala pare akana na koristinela len te kerel prehrambena, te vakera, paketija, i adala paketija na delinela len ko socijalno zagrozena semejstva. Isi načina te obezbedinen pe sredstvija, megjutoa, za žal, ko nane amen odredeno nasočeno deluvanje, hem prioritetno deluvanje. Amen isi amen zdravstveno problemi, nesar akana celo i tano fokus nasočimo ko stopanstvo, a na laja ko predvid deka kobor posigate rešinaja o problemi ko zdravstvo, soske tano zdravstveno problemi, odobor posigate ka zakrepnina i ekonomska aktivnost koja so očekujnela taro stopanstvo. Dujto jekh but bitno buti. Našti amen te ova nasočime samo ko stopanstvo, ko pravna subjektija, a tari javer strana te namalina i kupovna moć e narodoski. Amari najbari srekja na prifatingja pe jekh merka na namaluvanje na plati. Namaluvanje na plata značinela namaluvanje na kupovna moć. I kupovna moć nikogaš, ako tani slabo, nikogaš nane te anel ki proaktivnost ekonomsko. I adava ka ovel sekogaš ki stagnacija. Jekh prosto primer ka vakerav, dokolku amendar sine čhinavena pe o plate, amen ko pali akaja kriza, but phareste sine ka odložina odredena trošenja. Jekh prosto primer, dokolku amen čhinavena amendar sine o plate, namesto juli ili avgust mesec, koga ka stabilizirinel pe soglasno predviduvanje odredena, dokolku stabilizirinangja pe i sostojba, ka planirinaja odmora. No sekako deka akana akava krizno asavko periodi na bi dža avrijal ni tari država, pošto na džanela pe ki svako država koga ka ovel rešimo o problemi, ama ka ovel amen možnost te dža ko odmor ki država, prosto vakerdo, ko Ohrid. E akana, dokolku tut isi tut namalena kupovna moć, tu nane te realizirine, no dokolku ti kupovna moć tani isto, ko isto nivo, nane namalimi, tu ka dža ko Ohrid, ka sove ko hoteli, ka platine ko hoteli, ka iklove ili ako na geljan ko odmor, ka dža ko restorani, ka ha ko restorani, ili dokolku na geljan nigde ka, phanle o molija, o trgovskija, ka iklove ko trgovskija, ka kine, i tu so adale kupovna moć but posigate ka restartirine, sar so vakergjan, adala industrije koja so tane akana te vakera najzasegnime. Ko sprotivno, ako i kupovna moć namalinela pe, o restartiranje ka ovel but pobavno, em but pokasno taro adava so tano očekuvano. Oj, ama bašo adava, spored mande, tano, ajde vakera, sekundarno cel, a ne primarno cel, te primer keraja lafi akana te misline tu lično baš i idno ekonomija, tuku tano, na primer, šukar možnost so ov bi te namalinel pes o plate, po avtomatizam čhinavela pes tutar o krediti, nane tut obvrska te platine o masek e krediteske, nane tut izvršitelja, em tuke 400.000 denarija tane dovolno te nakhe o masek, bez keraja lafi te ol tut o davačke ki država. O kreditija em o izvršitelja. Taka da, tuke pošukar i te beše generalno khere, ma te dža ki buti, nane tut troškija ki buti te dža, keraja lafi dokolku ukiningja pe i rabotno obvrska o džajbe ki buti, sepak adala pare lea len tu bešindor khere, nane tut nisave troški. Taka da, odova tano hari. Jekh javer, da, no, ki javer po podatok na zapazingja pe. Znači, kerela pe lafi bašo jekh odredeno prihod semejno, kova soj tano semejno. Akana, tut o režiska troškija na odložinena pe tuke. Znači, tu ponadari trebela te platine te režiska troškija. I tu 14.500 nane tuke namenime samo za egzistencijalno potreba. Jel, tano javer različno prašanje. Dujto, nigde ka nane navedimo deka so namaluvanje na plata, tu praktično sian oslobodimo od plaćanje na kredit. Nigde ka odlaganje tuke povtorno, tu povtorno ka mora te platine le adava. Nigde ka na pišinela deka tu na trebela te platine le. Jekh momenti. Dujto problemi so najbitno. Ako tano adava namaluvanje nasočimo, skoncentririmo, te rešinol pe so posigate o zdravstveno problemi. Amen svako dive šunaja deka isi amen sa poveke zdravstvena rabotnikja zabolime. Adava značinela deka sepak i zaštita koja so e zdravstveno rabotnikon trebela te ovel len, nane ko adava nivo koja so tane potrebna. Amen svako dive šunaja preporaka tari Svetsko zdravstvena organizacija deka trebela te kerel pe but pobaro opfat na testiranje, za te šaj so posigate te cidel pe o nezarazimo taro zarazimo narodo. I ako adaja izolacija kerela pe, but posigate ka rešinel pe. Me akava vakergjum le deka o nasočeno pristap generalno, tari centralno vlast trebela te ovel ko zdravstvo, so posigate te rešinel pe adava problemi, so posigate ka irana amen ki normala, i ki ekonomija, i ko obrazovanie, i sa ko javera sektora. Obratno, amenge bitno te vakera odredena politike so bitno e Romenge, i e Romenge, akava i tano ko korist. Kobor posigate završinela pe akaja kriza, ola so posigate ka iranen pe ko pazari em ka biknen, so posigate ka iranen pe prihodija. I keda na so ka akava vakergjum le deka o pristap te nasočimo adarigani, me bi ovav i sekoj amendar bi ovel so rado bi del na odredeno iznos, celi pi plata, ako adala i tane nasočime te rešinen o problemi. Znak prašalnik dali adala koj nasočime te rešinen o problemi. Soske sarinenge ko interes, posigate te ikljova tari akaja kriza, posigate te irana amen ki normala. I e pazardžijenge, i neformalna ekonomija so bavinena pe sarinenge. Miro posledno prašanje, sondenge tano, iako našti te predvidina dži koga ka ovel akaja situacija, sepak akate khelena bare faktorija, bari uloga o, najviše keraja lafi o faktorija kozom ka širinel pe ili nane te širinel pe o virus, kozom ka počitinen o merke. Generalno, spored tumende, mislinena li deka i svetsko ekonomija, em posledno prašanje, mislinena li deka i svetsko ekonomija ka izdržinel panda ponodori asavki kriza, ili šaj sigate te slučinel pe, te čhinavel pes o buvljaribe e koronaviruseske dži ko krajo akale masekoske ili ko početok taro maj mesec? Dali ekonomija, i svetsko ekonomija tani silno te izdržinel svetsko kriza poviše taro duj trin masek? Asib? Jarvin, znači, veke nekozom masek odnapred počminge te aven ko silno predizvik globalno svetsko ekonomija, sar bi rešinela pe so problemi, hem andoj tano, na primer, ko sekoj odredeno država te anel peske merke kola so bi nesar stabilizirinena i ekonomija ki odoja država. Džanindor deka i situacija tani stvarno but seriozno, hem isi amen but, but pobuter čovečka žrtve, hem o zdravstvo bukvalno kolabirinela ko nekozom države. Amen šaj te dikha deka i ekonomija tani stvarno ko jekh tikno konec, kote so, dokolku, na primer, prodolžinela akava panda ko pobaro vremenski period te odvinel pes, hem drastično zgoleminela pes i brojka taro zarazime, avtomatski si hem ande ki asavki situacija kote so ka soočina amen ko jekh tikno kolaps, hem ka rodel pes alternativno rešenie, sar bi amen te ikljovatar tari akaja svetsko kriza. Megjutoa, odova našti te predvidinel pes, na primer, džanindor deka dži akana ki Kina, na primer, i brojka uštili, hem palo nekozom masek namalingja pes, hem ola iranena pes nesar povtorno pak ki nesavi stabilnost. Hem so tek na vreme ola stabilizirinena i ekonomija dake ki phuv. Znači, odolea dičhova pes deka dokolku ki odredeno država akaja vonredno situacija, hem i brojka, na primer, namalinova pes za pokratko vremenski period, odolea so i država da ka iranol pes normalno. Sa zavisinova taro odova kozom, znači, amen ka zaštitina amen pred se, odoleske da o vlastija, da i Svetsko, da zdravstvena organizacija apelirinola te beša khere se so cel ma te širinol pes, soske kozom širinova pes akava virus ko manuša, odobor ka zagrizinol i ekonomija. Jaše, so mislinea, dali isi šanse i svetsko ekonomija te izdržinel poviše taro duj dži ko trin masek akaja kriza, džanendor deka i berza ko svetsko nivo perela, o cene generalno perena taro značajna, krucijalna vrednostija, hem materijalna, hem nematerijalna, o kompanije preperena. Phen mange, dali isi možnost i svetsko ekonomija te prodolžinel, odnosno te izdržinel poviše taro duj dži ko trin masek? Dali šaj te slučinel pe kraho ki svetsko ekonomija, so seke, na primer, jekh taro momentija save so sigate čitingjum talo deka, na primer, i francusko državno sekretari ki Francija najavingja deka, hem tari Italija, najavingja deka i Evropska unija ka odvojinel 750 milijarde evrija baši pomoš akale situacijake ko evropska phuvja, no, sepak ko keribe lafi, ki lakiri izjava, čitingjum deka isi nezadovolstvo, možebi šaj te ovel sledno tari država, tari Evropska unija, sar so isi pišime ko but portalja deka i Francija hem Italija šaj te ciden pes tari Evropska unija. Čisto akava kerava le lafi sar, agjaar te vakerava le sar voved ko mo prašanje. Dali isi možnost i svetsko ekonomija te izdržinel poviše taro duj dži ko trin masek? Prvi ni e ključno prašanje deka svetska ekonomija ka ovel recesija, adava tano fakt. Dujto prašanje, dujto odgovor tano deka i kondicija svakole državake sar ka spravinel pe e ekonomsko krizaja ki phuv, tani merkencar, preporake, aktivnostencar, koja so i samo phuv kerela la. Dali ka ovel amen ekonomsko krah? Me na verujnava, soske. Da, ka ovel amen jekh baro deficit ko sa o phuvja, kola soj tane opfatime akale krizaja, i glavno cel tani, ake i akaja merka akana so razgledinela la i Evropska komisija, kode so razgledinela jekh seriozno budžeti, to namenimo bašo evropska phuvja, iskreno nadinava ma deka ko adava budžeti na nekoj način ka ova opfatime i amen so kandidatski status, te šaj te namalinen pe, odnosno te pokrinen pe adava deficit koja so svako ekonomija, svako budžeti ka ovel akava berš. Amen mora te ova svesno, konkretno ki Makedonija, deka o planirimo deficit kova so sine amenge akana, negde ka projektirimo do 3%, ka ovel but pobaro akana. Megjutoa, istovremeno razmisluvanje tano sar po taro odredena izvora, koja soj tane but polesna finansiski palo adava te irane len, te pokrinol pe adava deficit, a adalea o merke, odnosno i represija koja so ekonomsko ka očekinol pe upro narodo, te ovel but potikni. Agjaar da so ubedimo sijum deka i svetsko ekonomija, dži akana snosingja pe bute krizencar, amen svetsko ekonomija nakhlja nekobor svetska vojne, duj svetska vojne nakhlem, nakhlem nekobor finansiska krize, koja so generalno sine povrzime monetarno politikaja, no na hem e zdravstveno sektore, akava tano nešto nevo, i možda adaleske o spravuvanje tano agjaar haotično i ad hoc odredeno deluvanje, pošto mislinava deka retko koj pretpostavingja deka ka slučinol pe asavki zdravstveno kriza, koja so ka pridonesinol asavki ekonomsko kriza. I adaleske mislinava deka but države veke nasočime tane ko arakhibe o leko akale viruseske, soske adalea edinstveno način tano so posigate te rešinol pe o problemi, a i so posigate i pi ekonomsko aktivnost te iranol ki pi država, a adalea i ko ramke taro regioni i taro sveto. Jaše, posledno prašanje, panda emisija, pošto but prekoračingjam la, ama interesinela man dali isi možnost te ovel devalvacija dinareski. Na, konkretno ki Makedonija na, amen isi amen 3 milijarde evrija ki Narodna banka, momentalno bankarsko sistem tano stabilnost, i adaleske da o banke, odnosno i Narodna banka, na angja uredba kote so o banke ka otkažinen pe taro ple kamate, sa so cel te na gubina akaja likvidnost koja so isi amen ko bankarsko sektor. But manuša isi amen informacija deka kerena konvert e valutenge taro denarija ko evrija. Sebepi so mislina deka šaj te slučinel pes devalvacija e denareski. A palem isi manuša save so konvertirinena o evrija ko dinarija, pa mislindor pa deka možebi šaj ka ovel pad evroski sar valuta. Mo soveti tano deka ako nešto ko momenti tano stabilno ki država, adava i tano o devizno kursi, hem i monetarno politika ki država, najstabilno stolbi tano momentalno ki država. Sa ostanato tano pobaro, isi poveke indikatora te džan ki nesavi negativno kriva, otkolku adava. Ko akava delo isi amen i te kako but poveke rezerve za razlika taro sa o phuvja ko regioni, i akate sum ubedimo deka nane te ovel nisavi promena. Normalno, adava pred se, akala odredena dviženja, kola so tane na namaluvajne i zgolemuvajne, tane, adava so tano berzanski povrzimo, ake dikhena i nafta drastično perela, no dikhena tari aver strane, o zlato uštela. I o unci sa poskupo hem poskupo i tano. Agjaar da so i ekonomija sekogaš tani nasočimi kin zarabotuvačka, sekogaš shodinela pe, akana ka vakerav jekh primer, iako te vakera odredena firme bavinena pe sine so odredena dejnost, ake o Volkswagen akana ka počinel te proizvedinel respiratora. I adava i tani sekogaš i ekonomija arakhela način te arakhel ki pi zarabotuvačka, sar te alo ki pi zarabotuvačka, za te šaj te opstanel. Adava soj tano ko momenti pobaruvačka, o firme sekogaš trebela te keren ponuda. Sekoja seriozno firma, adava kerela le. Me, možda sijum sine predvesniko deka ka phanlol o pazari, pred nesave dive te phanlol o pazari, me pišingjum jekh posti, kote so sine ma jekh apel dži ko sa o pazardžije, veke te oven nasočime ki e-prodažba ili e-biznis, soske adaja tani i idnina na funkcioniranje biznisengiri, i ake ko jekh asavko slučaj, ko jekh asavki te vakera lošno situacija, koja so sarinen opfatingja amen, ake i jekh pouka e pazardžijenge, akava vreme te iskoristinen len, te šaj te kreirinen puske profila, platforme, kote so ka bikrinen hem online. Pa dopolnitelno posle te bajlaren po malo biznis, osven so ka bikrinen len agjaar ine direktno, preku prodavnice, hem online te bikren. Te oven saste bašo tumaro ulavdo vakti, amen nakhagjam but o vreme, ama sine mange milo so hari posle dolgo vreme keraja lafi ki jekh emisija, nasočimi ki ekonomija ko Roma, ekspertencar Roma, sar so sien tumen, sekoja čest bašo tumaro džanlipe, em nadinava deka akaja emisija ka ovel but korisno, sa e državno institucijenge, sa o romane nositelja taro javna funkcija, za da šaj te len pouke, sar te implementirinen ponodori o ple nasočuvanja, za da te šaj te širinel, ma te širinel pe si koronavirus, a istovremeno te zaštitinen i ekonomija, o rabotna thana. Te oven ponekoti saste, bašo tumaro ulavdo vakti. Oven saste baši pokana. Te oven saste i tumen i pohvala bašo 24 vakti, so konečno realiziringja jekh emisija, koja so tani stručno, koja so iskreno mislinava deka ka nudinel odredeno rešenie bašo problemi e Romengere. Oven saste pa nekoti. Oven saste, pazinen tumen. Ačho. Ajde. Phralalen, dikhutne, odova sine o lafi keribe e romane ekonomistencar, save so dengja amen but šuže ideje, but šuže merke, sar te zaštitinel pes i ekonomija, ma te opuštinen pes, but bukjarne Roma, taro poviše firme, kergjam lafi, diskusija bašo o ande merke tari vlada, em isto agjaar ange, predložingje neve da merke, save so ka džan ki pouči instanca, ako usvojingja len, neli, i vlada. Te oven saste so sien amencar, amen samo te dav informacija deka o internet portali 24 vakti ko tajsutno dive, sar soj tano, sabota, za vreme na policijski čas ka dvižinel pes ki Šutka ko posle 4 o sati, za da šaj te ovel tumen možnost te dikhen sar ličinel i Šutka preku dive ko policisko čas. Te oven saste, dikhaja amen ki javer prilika, javer emisija, javere gostenca. Te oven saste.